Salude a totus e benevenios a su Telediàriu. Bisonzat de isetare una paja 'e dies pro fàghere unu bilànciu definitivu de sa bìsita in Sardigna de su ministru de sos Internos Anna Maria Cancellieri, chi eris in Nùgoro at partecipadu in prefetura a una riunione supra s'òrdine pùblicu. A s'addòbiu ant partecipadu su prefeto de Nùgoro, sos rapresentantes de sas fortzas de s'òrdine e bintibator sìndicos chi ant subidu atos de mineta, ponende a un'ala sos resurtados cuncretos chi ant a pòdere arribare, sa presèntzia de su ministru in su capuluogu est una faina de profetu ca custa borta s'est iscomodadu pro intèndere de pessone su chi aiant de nàrrere sos sìndicos, siat pro s'òrdine pùblicu, siat pro sas dificultades econòmicas e sociales de sa Sardigna. Si, a dispetu de sos ùrtimos atentados, non si podet faeddare de emergèntzia democràtica, abarrat sa chistione chi a s'ispissu sos sìndicos sunt lassados solos dae s'Istadu a afrontare problemas chi non si podent isòrbere chin su pagu dinare a disponimentu de sas amministratziones. Finas pro cussu sos sìndicos ant pedidu a su ministru Cancellieri chi si traballet siat pro prevènnere e firmare sos atos de mineta siat pro ammaniare misuras chi afronten sa crisi econòmica e sociale. Provedimentos chi non pertocan tzertu unu ministru de sos Internos dimissionàriu chi fra una paja 'e meses at a deper lassare su postu suo, ma su ministru de s'Isvilupu econòmicu e cussu de su Traballu e de sas polìticas sociales. Finas ca chin sa disocupatzione a livellos mai connotos, sa crisi de totu sos setores, su problema de sa Sardigna de mesu, Su problema no est de òrdine pùblicu, ma sociale e econòmicu, chin unu pore de famìllias chi non resessin a arribbare a fine mese. Como at a èssere su Comitadu Natzionale a picare in manos sa situatzione de òrdine pùblicu in Sardigna, ma sos sìndicos diant dèpere ammaniare un'elencu de cosas de fàghere pro sos candidados a su Parlamentu pro fàghere a manera chi su guvernu nou pichet in cunsideru sa Sardigna semper e non petzi cando bi sun sos problemas de òrdine pùblicu, econòmicu e sociale. In s'ìsula bi sun situatziones dìlicas meda, amus a ponner totu s'impinnu possìbile subiende una dignidade manna in sa populatzione sarda, ma corfiu sa fieresa de custu pòpulu a dispetu de sa situatzione chi est difìtzile e complicada. Sunu sas paràgulas de su ministru de s'Internu Anna Maria Cancellieri, chi custu manzanu in Portu Turres at inauguradu sa caserma nova de su distacamentu de sos pompieris, dedicada a Luca Pinna, su pompieri de trintot'annos, mortu un'annu faghet pro sas fertas a graves àpias in un'incidente in su traballu, capitadu in sa sede de Cuglieri de su distacamentu de sos pompieris de Aristanis. In su PD sardu b'at capitende abolotu mannu, s'incras chi sas listas pro sas eletziones polìticas sunt istadas detzisas. Sos issèperos de sa diretzione natzionale sunt istados cuntestados dae su segretàriu regionale Silvio Lai e dae sos àteros chi sunt in lista. Sa cajone de s'arrennigu est s'inserimentu in sas listas sardas de duos nominados, su sociòlogo Luigi Manconi e una candidada in cuota socialista. Una procedura chi paris a s'issèperu comente capolista a sa Càmera de Emanuele Cani, segretàriu PD de su Sulcis, non tenet in perunu contu s'èsitu de sas primàrias. Tantu pro cumintzare, su capugrupu in Cussizu regionale Giampaolo Diana custu manzanu at dadu a ischire chi at dadu sas dimissiones. Su votu de sas primàrias no est istadu rispetadu, at nadu, e pesso chi sa Sardigna depat chircare de mudare custa detzisione. De Roma difatis an inditadu una paja de nùmenes de pònnere in sa lista sarda e in custa manera àteros candidados chi aiant superadu sas provas de sas primàrias diant deper pèrdere sa possibilidade de otènnere unu sègiu in s'ìsula. Una bella preda de pistare pro su PD chi finas a livellu natzionale paret chi chèrgiat fàghere de totu pro pèrdere sas eletziones chi in su mese de Nadale, chin tres milliones de citadinos in fila pro votare a sas primàrias parian zai bintas. Paret chi su PD si siat firmadu in cue, comente chi sa cosa prus difìtzile esseret istada a otènnere sa bìnchida de Bersani in su ballotàgiu chin Renzi, a pustis totu depiat èssere in falada. Dae su duos de Nadale peroe b'at capitau duas cosas chi ch'an iscontzau sos jocos. Berlusconi est torrau in polìtica, torrande is sensos unu partiu oramai bellu e mortu e fachende finas s'acordu chin sa Lega, e Monti s'est candidau e at formau unu partiu de centru alleandesi chin Casini e Fini. Sa cunsichèntzia est chi a sa Càmera sos deputaos de su PD e sos alleaos an a poder àere sa maggioràntzia, ma in Senau No at a èssere sa matessi cosa ca su Senau at unu sistema de votu a base regionale, ube sos votos de sa Lega contan che a cussos de sos alleaos sicilianos de Berlusconi. Duncas amus a poder bìere unu guvernu chi controllat petzi unu ramu de su Parlamentu e no at a poder traballare. Pro chircare de acontzare sas listas, sa diretzione de su PD regionale s'at a reunire in custas oras pro cumprèndere ite fàghere. E s'est suspesu dae su Cussizu Comunale de Casteddu pro protestare contra sas listas de su PD a sas polìticas Fabrizio Marcello, eletu duos annos faghet in sa lista de sos Democràticos e presidente de sa Commissione Servìtzios Tecnològicos, ispricat in custa manera pro ite at detzisu goi. Su pòpulu at isseperadu sos rapresentantes suos e como est su partiu matessi a detzìdere de non tènnere in perunu contu custu resurtadu isseperande chie lu depet rapresentare, e su partiu duncas chi detzidit sas candidaduras imponendelas chentza chi podan rapresentare unu territòriu chi est zai agutiperadu dae una crisi de su traballu chi nos est fachende torrare in palas de chimbant'annos. Chie perdet sas primàrias che benit acapidadu a dannu de chie las binchet e benit mancu finas sa rapresentàntzia de sas fèminas. E como nos firmamus un'iscuta. I saldi da Matta Confezioni dal 5 gennaio cappotto da donna da 89 euro passerà a 44,50. Maglieria Malagrida, tutti gli articoli dal prezzo imposto sconto 50 per cento. Dal 5 gennaio giubbotto Bolbotto da 99 euro passerà a 49,50. Jeans assortiti dalla taglia 46-60 euro 9,9. Torramus chin sa cronaca, no est resessiu a poderare sa motozappa chi che l'at traventau e ischertzau, uchidendelu. Est s'incidente capitau custu manzanu in Quartucciu ube est mortu su massaju Salvatore Loi de otantases annos. Secunde sos acertamentos fatos dae sos carabineris de sa cumpagnia de Cuartu, s'omine fit arande in su terrinu suo, in s'istatale chimbe chimbe battoro, cando Fortzis ca s'est intesu male no est resessiu a poderare su mezu chi che l'at traventau, una pessone chi fit colande at bidu s'omine rutu in terra e at dau s'allarme, che sun suprios sos pompieris, sos carabineris e su chentedecheotto ma pro su massaju non b'aiat prus nudda ite fachere. Sa Commissione parlamentare de inchiesta supra s'uràniu impoveriu no at acuisiu perunu elementu de sa presèntzia de custu metallu in sos zassos de su polìgono, ne at elementos pro pònnere in duda su chi at decrarau su Ministeru de sa Difesa chi nat de no àere mai impreau o àpiu o costoiu in Itàlia munitzionamentos a s'uràniu impoveriu e duncas est impossìbile afirmare o negare chin certesa chi b'at unu Ligàmine intre s'espositzione a s'uràniu impoveriu e sas patologias tumorales. Sunt sas concrusiones de sa Commissione de su Senau ispricadas dae su presidente Giorgio Rosario Costa. Destinare a sa limba sarda de milli una parte de su bilànciu de sa Regione, est a nàrrere belle oto milliones de euro, in prus de s'elaboratzione de unas cantas lezes ispeciales supra sa limba. Est sa proposta pròpiu supra sa limba sarda ammaniada dae s'assessore regionale a sa cultura, Sergio Milia, de pònnere in sa finantziària duamizaetrèichi. Sa proposta est istada ispricada in una lìtera a su guvernadore Cappellacci e a s'assessore a sa programmatzione Giorgio La Spisa. Milia. at picau s'initziativa pustis de àere iscumprovau chi sa limba sarda interessat non solu chie bi traballat ma finas sos citadinos. Sas atziones de su Pianu Triennale de sa Limba duamiza e ùndichi e duamiza e trèichi chi si sunu mandande a dae innantis chin profetu, si leghet in una nota de sa Regione, at postu in evidèntzia chi mancari sa chistione de sa limba regionale siat de importu mannu pro mandare a dae innantis s'autonomia ispeciale, sos investimentos de su bilànciu sunu de pacu contu a beru. Secunde Milia sas normas propostas an a èssere vàlidas finas cando su pianu at a iscadire e dian poder sustènnere sas initziativas de promotzione, isparghinamentu, tradutzione e formatzione linguìstica finas a acabada s'annualidade duamiza e trèichi. Est unu provedimentu normativu de importu mannu, at nau Milia, in una forma simple chi si podet pònnere in pràtica deretu, chi punnat a fàghere colare sa polìtica de sa Regione dae simbòlica a cuncreta, chin investimentos pro imparare su sardu in iscola, sa formatzione de sos insegnantes, s'alfabetizatzione, sa promotzione linguìstica, sa cartellonìstica bilìngua e sa limba in sos mèdios de comunicatzione de massa. Est un'interventu chi isetan totu sos operadores professionales de su setore, at concruiu Milia, chi godit de su prèssiu de sa zente e de s'opinione pùblica, comente mustran sos sondàgios e sas chircas sociolinguìsticas. So cumbintu chi chin sa volontade polìtica sas risursas chi serbin, e sun belle oto miliones de euro, supra unu bilànciu de belle sete miliardos, si poden acatare finas chin s'azudu de su Cussizu regionale. Sa protesta de su mancadu versamentu de sos barantases miliones de euro destinados a sos ammortizadores sociales detzisu dae su ministru Elsa Fornero diat pòdere isbarcare in Roma. Sos sindacados cunfederales difatis sunt pessende de ammaniare una manifestatzione in sa capitale pro fàghere rispetare a su guvernu natzionale sos acordos sutascritos. Sunu belle bintimiza sos traballadores chi fachent contu de cussu dinare pro campare sas famìlias issoro. Sa mobilitatzione in Roma est istada detzisa custu manzanu dae sas segreterias regionales de CGIL, Cisl e Uil in s'ìnteri de un'addòbiu supra s'emergèntzia de sos ammortizadores sociales chin s'assessore a su traballu Antonello Liori. Amus pediu chi nemos che benzat bocau, mescamente pro sos ammortizadores sociales in deroga, at nau su segretàriu de sa CGIL Enzo Costa. A s'assessorau amus nau chi depiabamus bocare a pizu su dinare, si non lu ponet s'Istadu bi depet pessare sa Regione. Pro como colamus dae duchentoschimbanta a otantases miliones de euro, est craru chi non bastan. De sos ammortizadores sociales e de unu fundu regionale de trinta miliones de euro chi antìcipet su chi depiat pònnere su guvernu nd'at a discùtere finas su Cussizu regionale in sa riunione de cras manzanu. Unu de sos argumentos de s'assemblea difatis est sa proposta de leze presentada dae sos cussizeris regionales Luciano Uras, Adriano Salis e Giulio Steri chi previdit de adotare unu provedimentu chi pertocat sos ammortizadores sociales e, a manera particulare, sa cassa integratzione in deroga. Su tassu de disocupatzione de sos zòvanos dae bìndichi a bintibator annos rilevadu dae s'Istat est su de su trintasete e unu pro chentu e est su màssimu registradu dae bint'annos a como. In Sardigna est prus artu puru e est aumentende de zero vìrgola sete puntos rispetu a su mese coladu. Datos supra sos datos supra sa disocupatzione giovanile in Itàlia Ghetan pore a manera particulare in Sardigna mustran sa fotografia de unu disacatu sociale, at nau su coordinadore regionale de SEL, Michele Piras. Si a custu s'annanghet s'isentùmene de sa Giunta Cappellacci e sos efetos de sa polìtica de risparmiu de Monti, at sichiu Piras, si podet narrer chi est totu craru. Est arribada s'ora de cambiare, serbit un'investimentu pùblicu, deretu, urgente, de capia, pro mèdiu de unu pianu pro su traballu pro sos zòvanos e non solu, chi torret àninu a sos sardos, a s'economia de custa regione, chi torret s'isperàntzia e sas oportunidades pro chie est jacaradu dae su liberismu e dae unu guvernu metzanu. Una paja de operajos de sas impresas de apaltu de s'Alcoa de Portovesme chi sun protestande in sa turre de sa miniera de Serbariu pro otènnere sos ammortizadores sociales Sunu falaos a su putu prufundu una dechina de metros e a pustis si che sunu tancaos in sa galleria. Sos traballadores sunu arribaos a fundu de su putu, suta sa turre, chin d'una fune e in denanti de sa galleria ana sistemau sas panderas de su sindacau. A sos manifestantes est arribada sa solidariedade de su sindicu de Carbonia, Casti. Un'addòbiu pro discùtere sa vertèntzia s'at a fàghere chenàpura chi benit in Regione chin sos sindacaos. E como nos torramus a firmare un'iscuta. Nella nuova sede Uil di Nuoro, in via Aosta 1. Ogni risposta alle esigenze e soluzione ai problemi dei cittadini iscritti e non iscritti. Ogni giorno in orario d'ufficio l'Ital a titolo gratuito presta assistenza per disoccupazioni, cassa integrazione, pensioni, assegni familiari, reversibilità, immigrazione, eccetera. Il CAF è a disposizione per denuncia dei redditi, buste paga per badanti e ogni problema di carattere fiscale. Lo sportello Handicap è a disposizione per ogni informazione e guida riferita alle disabilità ed ogni diritto esigibile in materia. L'ufficio vertenze interviene in ogni tipo di conflittualità in ambito lavorativo e familiare. La UIL è a Nuoro, in via Aosta 1. Telefono 0784 36 241. Mi fido di te, mi fido di te, mi fido di te, cosa sei disposto a perdere? Mi fido di te. Chin su puntègiu de duos a unu su Nùgoro binchet sa 'e ùndichi partias in fila a pare contra unu Fonne chi at zocadu bene a beru. Chin custa bìnchida sos nugoresos torran a oto puntos de distàntzia dae su Valledoria. Sa partia si l'an gherrada ambas iscuadras, ma su Nùgoro at fatu belle unu miràculu ca at zocadu su segundu tempu in ùndichi ca a Palumbo ch'est istadu bocadu. Sa prima ocasione est pro su Fonne a su 'e oto minutos. A su 'e deche minutos colat in vantàgiu Cadao, fortzis in fuorigioco, colat sa botza a Cusino chi, solu in dae innantis de su portieri, sinzat chentza problemas. Su Nùgoro provat a rispòndere. A pustis de una punitzione sa botza arribat a Cocco chi faghet unu tiru pro Palumbo, solu in mesu 'e s'àera, ma Pili est atentu e parat. Palumbo bi torrat a provare a pustis de pagu tempus, ma su portieri l'antìcipat. A su 'e binti minutos peroe Piredda recuperat una botza e servit a Palumbo chi la colat a Cocco chi resessit a sinzare. Como sos nugoresos cheren su vantàgiu e finas a s'acabu de su primu tempus si bien petzi issos in campu. A su su cumintzu de su segundu tempus Palumbo che benit bocadu dae s'arbitro. S'allenadore Cocone faghet intrare a Falchi a su postu de Lepore pro chircare de bìnchere sa partia. Su Nùgoro sinzat su gol de su duos a unu chin Falchi a su 'e trintoto minutos. Su Fonne abarrat in deche a su barantaduos a su 'e barantaduos minutos pro s'espulsione de Milia. E duncas sa partia acabat duos a unu pro su Nùgoro chi como est torra primu in classìfica a oto puntos dae su Valledoria. Custa fit s'ùrtima nova pro custu sero, su telediàriu acabat inoghe, nos amus a torrare a bier cras, adiosu.